Hello, hnub no kuv qhia nej ntxuav nyiaj na, ok. Ntxuav Hmoob cov nyiaj rau qhov Hmoob mas nyiam caij nyiaj xwb na yom. So, koj mus nrhiav lub tais ci los na ces koj muab koj cov xauv, koj tej nyiaj, tej saw nyiaj, everything nyiaj, nej muab coj los tso rau lub tais ci na, ok, aluminum foil. Ces koj rhaub ib co dej npau npau na, ok. Ces koj nchuav cov dej kub no over koj cov jewelry na yom, kom nws npog kiag koj cov jewelry na. Li no, ok. Ces koj mus muab ib co baking soda na, ok. Koj muab ib co baking soda los ces koj muab nchuav over koj cov jewelry li no, ces nws ncho pa lug no. Koj tso me ntsis rau. Koj tso no ces nws tshiab zus tshiab zus, nws dawb zus dawb zus tuaj li na, ok. Ces koj cia nws nyob nws li no like for li 5 nas this xwb ntawd na. Koj no tas lawm no ces koj tso li 5 nas this xwb ces koj cov nyiaj dawb tag lawm na, ces koj cia li muab tshem los ces koj muab ntxuav ces koj muab nws so xwb, nws kub kub ces kuv tsis zoo ua kuv muab nws ntxuav no. Nej pom cov dub dub no ya zom zaws no. Rau qhov nws ntev lawm ces yus tsis saib ces nws khub na yom. Dawb dawb tuaj los ne. Dawb tuaj los koj tso nws nyob li no ib pliag ces koj muab dej txias coj los yaug nws na, ces koj muab nws so zoo ces nws rov qab dawb tuaj lawm ces koj cia li coj xwb, ok. Nej ntxuav nyiaj ces nej ntxuav li no xwb nej thiaj li tsis poob nyiaj mus yuav tshuaj thiab. Nej yuav muab tshuaj coj los ntxuav ces cov tshuaj tom tom ces cov nyiaj nws yaig yaig los na ces nej cov nyiaj ntawd yaig tag rau ntawm nej lub kauj toog los nej lub xauv lawm na, ok. So nws, yog nej ntxuav li no ces nws tsis muaj kheev mus kaum tom nej cov nyiaj ces nej cov nyiaj tsis tshua yaig, ok. Ua tsaug.